There's Marama Jones and Kawariki Morgan about to lead their team, Ngā Tūmanako, onto How the will they stage. respond? How will they respond? The defending champions. They've made finals day. They're local here in Tāmaki Makaurau. How will they respond? Don't look at me, I'm having a moment. Tāku e whakapae nei, they will, will respond very well. Let's head to the stage. Here is Ngā Tūmanako. Tamariki wāwāhi te hārata ki naki te mātāpuna o te mōhio, o te ora, o te maungārongo. Whāia te iti kahurangi ki te tuahu koe me he maunga teitei. Ka nunui ki waho, ka memeha ki tawhiti. Te mauri kei a au, te mauri kei a koe. He kahu mōtea, he kahu mōtea, e pā ana ki ua, e ua ana ki mao, he rā ki tua, he rā ki tua, ko te mauri kei a koe, mauri kei a koe, hoatu ki mua, mania atu ki mua, te maheatanga e, ooh, hoatu ki mua, mania atu ki mua, te pakinga o te rā. Ki muri, whakarere ki muri. Ko ngā hauaitu, hauairuhi. Waiho ki muri, whakarere ki muri. Ko ngā tai roa tope. Waiho ki muri, whakarere ki muri. Ko ngā hauaitu, hauairuhi. Waiho ki muri, whakarere ki muri. taku Kīngi. Ko koe te whakatinanatanga o te mana Māori motuhake. Anei tētahi ōkapa, nē rā e Hira. He nui o ngā tūmanako whare, me ōna ihi, me ōna wehi, me ōna tapu. E mihi ana ki te whare o Te Wherowhero, Pai Mārire. Ki ngā mate huhua kua whakauaua i roto i ngā rā. Ko te akaaka o te rangi ki a koutou, ko te akaaka o te whenua ki a tātou e mahue iho mai nei. Nō reira, kei ngā iwi, kei ngā kapa, haere mai ki a au, haere mai ki te matatini o ngā tūmanako te kī mai a taku hoa Tāmati, haere mai ki a au. Haere mai ki ngā tūmanako. Anei, kua hoki mai kia pūruatia te moko. Ko te moko te aroha ki te reo. Ko te moko te aroha ki ngā tikanga Māori. Anei, e whakatakata nei. Nō reira ngā tūmanako, ka whiua! Koina rā, ka whakahī te rangatira, ka whakaute te apataki e. E kī rā, e kī rā! Kei kīia he kaiaweawe, kei kīia he atua, he atua he kaiaweawe, tō mua ko te reo, tō muri ko te whakaute, hei! He ora taku reo. Ki te kōrero ka kore e ora i te whakawā, whakateiteingia tō reo, whakaitingia tōku reo, nā whakawā tō whakamā. He takune nōu kia turakina rawatia au, he tātā tonu hoki kia tau pāraharaha. Tē tōia ki runga tō mua ko te reo, tō muri ko te whakaiti. Hei! He marae takahi manuhiri. He marae pūehu nōhia te whāriki nā te whare huia i whakatakoto. Ko te whakaiti te whare o te whakaaro nui. Kei nōhia ko te whāriki o whakawā tō mua ko te reo, tō muri ko te manaaki. Hei! He taonga te whakarongo. He taonga tā Huirangi whakatau ai. Ko te tāhū o tō whare ko te whakaiti. Kei wareware i a tātou te mū o te kūmara kei noho ko te reo hei rākau patu i te wairua o te tangata tō mua ko te reo tō muri ko te aroha hei He wā tōna. Ka ngangaro ka mōnenehu te tū o te pua nā wai i manahua nā wai ka maroke ka hemo wai hoki tāua ka tae ki tōna wā. Me aha te Māori? Me mōhio ki tērā tika e tuku ai, kei kīia mai, kua hē ora. Tō mua ko te reo, tō muri ko te tuku. Hei! Whakamenemenehia. Kei whakapehapehatia ko te reka o te reo, te tohu o te manaaki, ko te horoi mai tai rānei, ki te pono tō hiakai, māku e whakarangatira tō hiakai, kia mākona ai, whai whakaaro he takitahi te haere o te reo, kei reira e rarerare ana tō mua ko te reo, tō muri ko te whānau. Hei te noho ko whakawā kei runga. Ko whakaako kei raro kia haere te mihi me hoki te mihi kei te hiahia i te reo, te hiahia i te tikanga Muriwai e tau ana tō kupu hei kore ake te tikanga kāore he take o te reo. Tō mua ko te reo, tō muri ko te whakamihi hei. Mai te nui te kari mō taku pou. Nā te nui o ngā hapa e tohu te taumata o tō Māoritanga ko te reo kei au he mea homai, he mea hoatu ko ngā tikanga kei au he mea whāngai, he mea whāngai atu. Kia ora koutou mauī, kia ora koutou katoa. Tō mua ko te reo, tō muri ko te ao Māori. Hei! Ko te pakanga nui ko tāua ki a tāua e. E kī rā, e kī rā! Kei kīia he kaiaweawe, kei kīia he atua, he atua he kaiaweawe. Whakanoho i a whakawā, whakateiteingia te tika o te whakaako. Ka noho ko Whakaute te rangatira, ko Whakahīhī te apataki. Tō mua ko te reo, tō mua ko te tikanga e. Hei! Kei ngā mahurangi o Te Matatini. Koutou tērā i para i te huarahi, i whakatō i te aroha ki te kapa haka i roto i tēnei hunga. Anei koutou e whakaingoaingoa nei, E Hohepa, tēnā koe e noho nei i te pae whakawā. Anei tō waiata. Ka mutu, anei ngā waiata, anei te waiata ki a koutou katoa, Ngāi Tuara Paore, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Iha! Hui! Kei reira koutou, Ranea te papa e takoto nei. Te kura tāpae o Hei tuara pai. Ahakoa, ko Nehua te kura. Tere tonu te waka, ka pita e. Te aroha e, nāu te whakahau ko te poi. Hei poinga, kaua he puritanga. Ka piri e ka rangi o te reo. Ka taitohe ka eke te whare kōrero o Tarahi. Ora waewae e. Hei tuara, pahore. Hiki maheke ki te pō. Hei tuara, pahore. Iti kata i te rā. Hiki maheke ki te pō. E kura tiri pō. Hei tuara, pahore. Te ahuka i whatu ki o kuku. Ka tīmati utanga. Ki o Waihirere. Takiwai e hori e. Ki te riri ka puta. Ko he pae, he tame no whakaaro. Te uaua ka taea, he whakanaueue. Hei tuara, Hiki maheke ki te pō. Hei tuara, pahore. Iti kata i te rā. Hiki maheke ki te pō. E kura tiri pō. Hiki maheke ki te pō. E kura tiri pō. Hei tuara, Te kura tāpapa, i Māori muri tai. Mā te waka hei. Kia rite! Wahine mā, ki te poi! E kui e Titiwhai, ui! Tēnei te whakaoho anō i a koe i tō moe. Whakatata mai ki ēnei ōuri e whakamātautau ana, e ngana ana kia rite ki tāu i tauira mai ai. Tēnā, wahine mā, whātika ake, whātika ake, whātika ake ai! Me he marama, me he rā, Wahine mā, oti atu! Ka koe! Te pā whakahua urutā! Pāu tinetine karāna! Nāu aku tikanga hei takahi! Nāu taku ao kapa hei whakamoe mō te wā! Engari kia mōhio mai koe, ko au te whakawehi o te rīria! Whakarei taitaha! Kei taku ao kapa haka. Anei te manawa o ngā tūmanako e pātuki ake nei, e pātuki ake nei. I te aroha ki tēnei nohonga tahitanga a tātou. Kua roa te wā, e kare mā, kua roa te wā. Anei tātou kua hoki mai ki tō tātou ao. Ko tātou e whakaea ana i te kōrero, ko tō manawa, ko tōku manawa, ko te manawa nui o Haka, ka tihē, ka mauri ora! E te ao haka, whakarongo mai rā ki taku pūmanawa. Patuki tahi, hui! Patuki tuki tahi, ha! Patuki tuki tahi, hui! Patuki tuki tahi, ha! ngākau. Anei a ngā tūmanako, e mihi nei, e mihi nei. Ko tō taro, ko tōku manawa. Haramai tētahi āhua, that is Ngā Tūmanako representing Tāmaki Makaurau, and they've brought it again. What a response. What a response from the defending champions. I mean, the first three groups of the morning laid down the challenge to Hekengarangi, Poua Mangatāwhiri, Whangara. They laid the challenge down. The defending champs took up the challenge. They have definitely taken up the challenge. Raised the bar yet again, I reckon. And Beautiful. Beautiful. Scotty. They had everyone clapping at the end there. No doubt lots of claps from home as well. Me huro tātou, ka tika, Tāmaki Makaurau's very own Ngā Tūmanako.